Me a ungil sils el mo er a kemiu el rokui el chad el kuk mlo sebechir el mesa tia el program er chelechang, a tuu tia el techall e kmal olengit el mei me tirke el merael mo sebechir el mei er tia kid el medal tia el blai, medal a Pan Pacific me a TFC, er a 1 el klok el mo er a 4 el klok, me kasoes e kuk lesang ngka el rubak er a ta er a beluu, merreder er a ta er a beluu, e mla mei tiang e mo smecher. A blo ta er a tekoi er a chelebuul, e dirrek el ko me ng ko a metacherbesul, se dirrek el kuk mo dmau, mo dmau a sesei el dodengei sel mo me te tir a nglunguuch el kirel a mo lmuut sel taem bo lsebechir el merael er a Lake Street. Ngka el mle president er a FSM el Joseph Ulsemang. El ngii a senator er chelecha el taem el bla kosech, e ngka a mlo kot el kemanget el senator er a chelsel a kabelment er a FSM el mlo start er sel 1987 el mei er chelechang. Me ng kmal chelecha, a dulechab a me el kuk ngar er ngii sel tokubets el klaiuked er kid me a klaodengei er kid, e ke sei kid a chelecha el chelechang, kaingesel me tir tia meringel el uasei, el chelecha el sils e ng ngar er ngii a teru el badrei er a ikel unions er a beluulechab, el ngar tia el olengeseu er kid e ng diak a badrei. Olengeseu er kid a ikel klou a ultutelel, e ngka a chad er a outer island. E meringel el uasei, ng mle classmate er a speaker, Sabino Anastacio, me a betok el chad er a Belau, ng te kaudengei er a Ruk, el tilobed er a 1973. Olengit el mei me ke mo chelim, ke kaingeseu er tia kid. Kuk rebulir a rekil a sils. Kom sulang. Oi, ng kmal mesaul a Ngirmang, a kumdasu el se ki ousbech tia el olbiungel er tia el blai me a YouTube er a TMC. E ngak a medengei el uaseng a rechad er a beluulechab me a rechad er a Belau a ngar er ngii a teleteled a rechad er a Belau el mad a ta er kid, e kede omadek el mo. Me a kongei er tirke el rokui el mla er a skuul er a Xavier, especially tirke el classmate er a Sabino me a tirke el rokui el mla er a skuul er a Xavier. Me a rokui el merreder er a government er a Belau, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a re ministers, me a rubekul er a Belau. Ngka el rubak a former president er a FSM. Te se er a ongelolem el government er a Micronesia. Me ng klou a belkul el mad a merreder er a ta er a beluu er a beluad. E kede a mo er a sesei el udoud, kot el rak me a teleteled a rechad er a Belau. E mo suir. Me ng diak a kmal ngar er a chelechang me er tia el government er a Belau me a ngerang, ng di aki meklou el chad er a Belau el oumera el uasei ng diak el semed el beluu, el rengul beluu el mad a merreder er a ta er a beluu er a beluad. E dochim a medad er ngii. Kemam a ngar er ngii a uchul el di ultuil a chad er a Belau, olengit er a rokui el chad. Olengit er a rokui el chad. A sens a udoud. Te kusuterir, te bo el chad er a ikel outer island. A ulai. E doltirakl er a tekoi er a beluulechab e tirka a lak dolengeseu er tir e ng meringel a keso el mo er tir. Ak kmal lmuut el olengit er kemiu el rokui. Er a chelsel, er a 1 el klok el mo 4 el klok el mo 5 el klok. A taem er a end a sel soak. Ng di me dochud er a sesei el udoud, e dolengit a klemertengat el mo er a delengchekl, di me a rechad er a blil me a ruchellel. E ng ngar er ngii a ochellel el ngar tia. Me aki ulengit er ngii me a bo lengar er ngii a temed e ng mei. Me ng teru er kid e mesa aike kuk bltikerreng er a rechad er a Belau el mo er tir er a bek el sils. Once again, fundraising a mo er a 1 o'clock, mo 4 o'clock, mo 5 o'clock. A kurs, everybody el rongesemam. Te ua klemsemii a chimo el sens, e ng klou a belkul de derengesii a ngii di el chad. E de ngosuir a lekul e. Kom kmal mesulang me aika, e tia tokubets el program er a afternoon a ki meruul er ngii. Me aika me a ta el klok.